Nación es a tu rival le quedan 2 minutos de vida. ¿Ok? En la situación son 2 minutos de vida, 120 segundos, fuego cruzado, arranca México, pero quiero saber si están listos. ¡Arriba! Ahora sí estoy sonriente, mira cómo viene mi estilo excelente. Te quedan 2 minutos de vida, exponente. Es el tema, literalmente. RC, es que tu vida se termina. Chao, chao, que no se lo encamina. RC no se lo imagina. Te quedan 2 minutos y nunca clavaste una buena rima. Una buena rima, como ven a este cabrón. Tú a mí no me ganas, no hay imaginación. 2 minutos de vida, este gordinflón. Maldito colesterol, otra vez se me adelantó. Tenés esencia, es la muerte, la causa y la consecuencia. Por favor, en la presencia, te quedan 2 minutos andando con tu familia y no a pasar vergüenza. Ni la clavaste bien, y es un campeón nacional. Este es el rey, le quedan 2 minutos a este pobre güey. Ni 2 minutos, ya lo maté en línea 16. Bueno, ni el 5 minutos me da talento. Quiere rapear contra tu no está muy lento. RC, ya se te acabó el tiempo. Morir contra tu gente, puedes descansar contento. Te quedan 2 minutos de vida, cabrón. 2 minutos de vida en el micrófono. 2 minutos de vida en la situación, pero una eternidad como falso campeón. Te quedan 2 minutos de vida, bro. Aprovecha y sacate una foto con vos. Sacaste foto con vos, esta histérica. Creo que no te hay técnica. 2 minutos le quedan a esta señora histérica. Y con papi de jurado puede que haya más con réplica. Me quedan 2 minutos. Me quedan 2 minutos y puedo perder en la rima. Puedo perder con vos, pero no te doy cabida. Vos cuando perdés, llorás por 30 días. Eso de ser resentido dura pa' toda la vida. Yo soy el mejor, en serio que soy cabrón. Tú deja que lo enciendo como si fuese carbón. Me voy a sacar una foto con el WOS. Mi cámara no enfoca a un falso campeón. Otro que la de mi viejo. Ok, ok, ok. Otro rapper que habla de mi viejo, eso falta de criterio. Además que yo lo voy a matar y yo lo saco al medio. 2 minutos de vida, ¿te quedan algo serio? Este se las escribió en 1 minuto y medio. Yeah. Ahora sí. Se viene el segundo round, 4x4, 120 segundos, doble tempo libre. Terminó Argentina, arranca Argentina. Yeah, yeah, yeah. ¡Te activo, México! ¡No te activo, hijo de puta! Oh. Por favor, no le gine a nosotros, qué interesante. No van a rapear, contate no porque solo son raperos por colgantes. Mi familia va a visitarme, mi viejo de jurado, mis hijos de contrincante. Ten, ten, tengo RP, ven a ver como si quiero, yo mantengo los frites. Que te olvides que te pongo, es imposible que lo pueda comparar. Yo te juro que soy el número 10. En el Caribe dieron réplica, ¿por qué? Ah, ya lo entendí, su papá está de juez. Tranquilo, galgo ritmo, tiro, galgo ritmos. Estoy tranquilo demostrando rayos los vinilos. Seo falso, no, soy el campeón argentino. Vos no sos campeón de nada, sos esclavo de asesino. Oh.
Le molesta que le digan falso campeón al capullo. Incluso se quiere ir para los puños. Yo mi campeonato lo gané con orgullo. Esa es la diferencia entre mi cinturón y el tuyo. Por ahí, es que loco tan loco con esta acta DNI. Su papá está de jurado, esto dice el MC. Entonces me pregunto, ¿qué hace Pime por ahí? Pime por ahí, ¿cómo ven a este cabrón? La verdad ya vieron que es un puto hocicón. No te gritan una rima y te sientes inferior porque solo te diviertes con el público a favor. Con el público a favor, eso no tiene conciencia. Además de que tu nivel está en decadencia. Somos amigos, no somos competencia. Esto es una familia, esto es conveniencia. Ahora me tiras que soy su hijo en el sur. ¿Te sientes bueno por ganar en la Red Bull? Yo salí de mi cantón y me gané allá en Perú. Fuera de Argentina, ¿cuántos has ganado tú? Una rata, una rata topa que se las escribe. Se escribieron todas las rimas, acá mismo las exhiben. Yo soy campeón en mi país, eso lo tengo presente. Te presto el cinturón para que veas cómo se siente. Pero tú no sabes qué se siente ganar fuera de Argentina. Tú dices que pasa, está por ahí encima. El Pime está calificando rimas. Mejor cállese a la verga o lo amarro en la marquesina. Yeah. Wow. Terminó México, arranca México, 4x4, 120 segundos, boom, bap, totalmente libre. DJ Sónico. ¿Escribimos? Es que no es cierto, si yo conecto. Cuando tienes a esto, honor a quien honor merece. Enséñeme, maestro. ¿Que no las escribimos? ¿Me te hablo cuando rimo? La mando hasta Saturno. Confía tanto en vos que te roba hasta los turnos. Eres un parado de culo sobre este ring, como si nadie mereciera escuchar tu free. Para mí, eres como Huyeten Smith. Tu papá es el del talento y no te lo he heredado a ti. Compañero, ¿quieres superarme a mí, mi hermano? Yo soy más rapero. ¿Escucharon algo lo que dijo el compañero? Si mi doble tempo es malo, el tuyo está bien culero. Mira cómo pongo estilo y observo. Mira qué bonito lugar es lo que observo. En la Arena México me acuerdo. ¿Qué pasa con Dorito? ¿Te trae malos recuerdos? Tuve recuerdos, tuve enseñanzas. Acá vine a los 19 y cumplí una hazaña. Le dije que en mi país se iba a tener confianza. Lo cumplí, puto, tuve mi venganza. ¿Cómo ven a este cabrón? Dice que el campeonato anda de hocicón. Pues sí, préstame tu cinturón. Se siente como si me lo regalara una organización. Bueno, tranquilo, que no enterés. Cuando rima Papo o Alejandro Andrés. Dice Condorito y me genera frenos. Condorito es el huesito, tres doritos después. Nadie te gritó eso. Te está ganando el colesterol por obeso. Dicen que eres la mascota de asesino, pero nada más no se le olvide que fue mi perro primero. Bueno, estás acá y se me asesiome. No escucho ningún tema de lo que componen. Estás en tu casa y te sentisiome. Chichorito afuera, se cagan los pantalones. Sí, yo inclino la balanza. Tú viniste a cumplir tus esperanzas y en Argentina cumpliste la venganza, pero fue con tu público, pues solo no te alcanza. Y vos, hijo de puta, no hablé de tiempo. Y vos, hijo de puta, no hablé de tiempo. Vos ganaste acá, no me hables de talento.
hice lo mismo que vos en la mitad de tiempo. La mitad de tiempo relevo. La verdad que yo le pego. Bueno, sinceramente, pues ya vamos de nuevo. No tienen el potencial si viene a mi terreno. Dijeron Argentina tiene huevos y solo vio que la Condesa tiene tres meseros nuevos. Ah, es un racista. Lo que exime, lo que rime son las pistas. Este rapero me parece un pete. Me mata el colesterol, ¿a vos quién te mata? ¿La diabetes? Increíble, chicos, un fuerte aplauso para esta, fuerte aplauso para los dos, loco. Fuerte, fuerte, dale, dale. Regalale el aplauso, loco, dale, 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 fuerte. Muy bien. Ahora sí, jurados. A la cuenta de 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Réplica! Asesino versus Papo. Ahora sí. ¿Está listo? Sobre el micro. Ay, asesino, te gusta comer chisito. Lo agitó, lo aplicó, lo criticó con Dorito. Dos segundos después se cagó con el huesito. Sí, te voy a dar un consejo. Es que mi método es muy complejo. Ahí te la dejo. Cuando eres muy inteligente, siempre escoges al más pendejo. Es un agrandado tener a un amigo que esté allá en el jurado. Su método es complejo, eso dijo el tarado. Le hablan de vos y mira para los dos lados. Sí, yo miro para los dos lados, debilita. Que está por allá, ese güey es mi compita. Tú a la línea 16 no viniste de visita, porque contra Cacha se te acabaron las escritas. La rima en Pacha. Dicen que Cacha me la agita con su facha vietnamita, mientras que baila guaracha, chancha la gordita. Él dice que la empache para agarrarte de mi garcha sin pensar que estaba escrita. Ok. Quieren una reciclada y va una de regalo, porque asesino siempre da regalos. Se porta mal y lo agarro a palos. Se porta mal el perro, pum, perro malo. Yeah.
diga perro habla de que no tiene una idea, porque él es un perro que se mueve en la aldea. No habla de perro porque, aunque no lo crean, su perra lo tiene con un bozal y la correa. Sí, yo traigo de correa. ¿Hablaste de eso? Es una cosa muy fea. Por eso asesino te golpea. Por pendejo, esta noche vas a dormir en la azotea. Sigue rimando con el perro. Pero la... Cuando rima Paponcito, todos saben a lo que voy. Que salen en el afiche, ser un caniche toy. Pero la rima es la mía. Vos sos un Doberman, sos alto perro policía. Soy policía, mira que soy atroz. Soy el diablo fusionado también con vos. Esta vez no se te fue la voz. Lo que se te fueron fue los huevos. Hubiera escogido a vos. ¡5, 4, 3, 2, 1! ¡Ven!